Sa number 3, application para sa bago nga mga PWD ID, ipatigayo noon sa mga mall. Plano sa Department of Social Services and Development, Person with Disability Affairs Office nga magtarana sang satellite offices sa Ayala Mall Capital Central kag SM City agud sugura na pag-recall sa mga PWD IDs. Sunod sa kay DSSD OIC Alma Agustilo, mag-issue sila ng temporary certificate para sa PWD ID holders nga mag-surrender sa ilang mga IDs. Ginpa-recall ni Mayor Abdi Benitez ang mga PWD IDs agud nga mabutangan sa QR code para hindi mapeke. Sa records ng DSSD, may kapin sa isa kagatos ka mga PWD IDs ay nadiskubrihan nga peke. Luyag man sang alkalde nga ma-review ang issuance ng IDs bangod sa reklamo nga may mga ID holders nga hindi makabig person with disability. Ang DSSD ang magapatigayon man sang house visit sa mga benepisyaryo nga bedridden agud maisla ng ilang mga PWD ID. Kutob lang sa Pebrero 29, sarang magamit ang mga daan nga PWD IDs nga na-issue sa Bacolod LGU. Paano nyo ma'am na-discover? Na-fake siya. Una, ang ilang, ang texture sa ilang nga papel is lain sa amon. Paper. Sa kay paper lang ID tabay. And then, ang number is garambol. Wala siya ga-follow kasi kwan sa number na itong ginatag. Tag ang ila type of disability. Kaya ang type of disability hindi siya nagkakabagay plus ano. Kay supposed to be, kung may scoliosis ka, hindi kaya dapat scoliosis. Ang ginaputang nila sa type of disability is scoliosis. So,